kasih makan sapi. Jen lagi ngapain? Bau. Kalau jadi makan kita mati sapinya. Iya, kalau nggak dikasih makan sapinya mati, kasihan. Dikubur. Iya. Dan setan ya. Oh, enggak tuh. Masa sapi jadi setan? Setan ada tangannya. Enggak ada. Jen lagi ngapain? Tapi kasih apa? Ayo, kulitnya panjang. Iya tuh, jangan ininya tuh, kasihan. Pagi-pagi makannya makan dulu. Iya, makan dulu. Tasya udah makan? Enggak. Jen? Mau. Mau? Ayo. Mau mam? Ya, sapinya gatal ya. Iya. Cumutan. Sapi. Gimana suaranya? Jen? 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 Ayah, Apa? ada api, ada. Oh, jatuh. Mau kasih mam sama Jen. Jangan dilempar, kasih makannya. Tapi Weh, nggak boleh. enggak. Nggak apa-apa. Ya, pelan-pelan aja kasihnya. Rasanya nggak boleh ke situ. Sapinya lepas. Ntar ngamuk sapinya. Di sini aja. Banyak apa ini tuh? Spotnya pedesaan. Boleh ayam. Enak banget. Ih, Jelek ada di lidah. ih. Alhamdulillah.